Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 32. Yaˇ miˇ haˉ lehˬ, yawˇ ve shi caˆ htaꞈ leuˇ hpehꞈ-aw laˇ. Laꞈ k'awꞈ tawˆ tuˬ ve yaˇ miˇ htawˇ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ leuˇ-aw laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ laiˉ pawˆ leuˇ k'ai peuˬ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, leuˇ k'ai puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 1923 hk'awꞈ htaˇ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ miˬ hiˆ ve teˇ pawˆ hpehꞈ taˍ ve, miˬ hiˆ ve oˇ teˇ pawˆ chaw jaˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh jaˇ le k'oˆ k'o, toˍ coˍ ve lonˉ awˇ pun shehˆ pun hk'a gaˬ luˬ ve ceˇ. Awˇ pun k'o shehˆ pun hk'a gaˬ luˬ peuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, huiˉ sha hpawˇ deh kuiˬ venˇ lonˉ hpehꞈ ve Yoˍkoˍhaˍmaˆ k'oˆ ve venˇ lonˉ chi teˇ venˇ venˇ hk'a peu-eˬ luˬ peuˬ ve. Chaw kaꞈ shehˆ shehˉ g'aˇ suh leh awˬ hk'aw leh, chaw nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'a gaˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ k'ai leh tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ ca htoꞈ hkuˇ aˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ laˬ ve awˬ moˍ chi awˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ leh, yawˇ hui tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ g'a ga tuˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laˬ leh ca ga piˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ hui ga laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ ca leuˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ nawˬ hui ga laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ ca leuˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, 1941 hk'awꞈ, 1941 hk'awꞈ December 7 nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve pa'ꞈ lehˇ huiˉ sha hpawˇ deh kuiˬ venˇ htaꞈ Jaˍpaˍ teˇ hpaˍ chi aˬ miˍ shiˍ ca hpehˇ keu piˇ ve pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ maꞈ lonˉ miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e gaˇ kaꞈ g'a loꞈ-e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ ve raˍzaˍvaˍ henˇ jaw ve teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ bon htaꞈ maˇ ca leuˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve, Jaˍpaˍ jawˇmawˇ chi awˬ 18 hk'awꞈ gaˬ leh leuˇ ve lawˬ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui ve hpehꞈ taˉ peuˬ ve hpehꞈ peuˬ maˇ heˆ k'o, taˍ maiˇ maˇ heˆ k'o raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi leuˇ puiˉ jaˇ, maˇ dawˇ nawˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ ma leuˇ puiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ to pui k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ yaꞈ sheh ngaˬ g'aw taˍ ve Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ te leh tehˆ a laˇ ve, yaˇ miˇ haˉ lehˬ yawˇ ve shi caˆ leuˇ-aw laˇ ceˇ. K'o awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ, awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve maˇ heˆ k'o laꞈ k'awꞈ toˇ tuˬ ve yaˇ miˇ kaꞈ, laꞈ k'awꞈ toˇ htaˇ veuꞈ tuˬ ve yawˇ veuꞈ k'aˇ yawˇ leuˇ-aw hehˉ laˇ. Maˇ ca leuˇ na naˇ chi maˇ ca leuˇ na ve awˬ hpfuhˇ teh jaˇ leh maˇ ca leuˇ na ve awˬ ceuˬ hk'e kaꞈ ceˇ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ laiˉ pawˆ leuˇ ve, chi teˇ hpaˍ leuˇ-e kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ yawˇ ve shi caˆ leuˇ-e kaꞈ, awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ leuˇ-e kaꞈ, ngaˬ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw ngaˬ k'oˆ ve ca leuˇ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ leuˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha te piˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ leuˇ ve pa taw, shu ceˬ te taˉ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, meuˇ Hkaˍnanˍ lo chehˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te k'ai ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te k'ai ve awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ peu htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˇ ve pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ g'a luˬ leh shu ceˬ g'a hpehꞈ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo g'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon, teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ mvuhˇ lo ceh g'a shawˍ k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˇ cawˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˇ cawˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ jaw ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ ve, awˬ bon maˇ leunˇ cawˇ ve aˬ, ngaˇ maˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ve awˬ bon leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw yaˇ laiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ leunˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Ngaˬ yehˬ k'a bon lawˬ htaˇ bon chiˇ mvuh htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, maˇ leunˇ cawˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ 37 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi. Maˇ g'aw nyi k'o, awˬ bon k'oˆ ve chaw hk'aˬ nyiˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, awˬ chawˇ awˬ paˆ ve awˬ bon, awˬ bon chi teˇ hpaˍ chaw g'a g'aw nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui geh gaˬ la ve, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'aw nyi tuˬ, ngaˬ laiˉ pawˆ bon maˍ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon g'aw nyi. Awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ anˇ tuˬ yaˇ ceˇ k'a muiˬ liꞈ ngaˬ hui k'a chehˇ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ g'a ve awˬ bon awˬ pon chiˇ mvuh, yaˇ paˍ maˇ g'a ve awˬ pon, yaˇ miˇ maˇ g'a ve awˬ pon htaꞈ taˍ leh, shu hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui maˇ hpehꞈ, shu naˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ naˬ, shu paw sha kaꞈ ngaˬ hui maˇ paw sha k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, shu g'a kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, peuˬ k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve pa taw, teˇ naꞈ kaꞈ chiˇ mvuh teh tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw hpehꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh tuˬ, ngaˬ laiˉ pawˆ bon maˍ ve hk'e yaꞈ puiˉ g'a k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ ve le k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ leunˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ tuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ nyi le le ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve a taˍ leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui uˉ nawˬ neˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ a leh G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ g'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn awˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ leh aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui g'a chehˇ ve yehˬ, ngaˬ hui g'a ciˇ ve mawˬ tawˍ saˍ kehˬ, ngaˬ hui g'a ciˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ, ngaˬ hui g'a yehˇ chehˇ ve hpu shi, ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo g'a teh ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, mawˬ g'a yuˬ g'a htawˇ g'a ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chaw yaˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Mehˆ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha awˬ pon laˬ htaˇ ngaˬ yehˬ maˇ cawˬ chi beuꞈ yehˬ cawˬ la ve, G'uiˬsha awˬ pon laˬ htaˇ ngaˬ saˍ kehˬ maˇ cawˬ chi beuꞈ saˍ kehˬ g'a ciˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon laˬ htaˇ ngaˬ laꞈ sheh hk'aw pehꞈ shaˍ maˇ cawˬ chi beuꞈ pehꞈ shaˍ chi ma oˇ ma cawˬ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ la ve awˬ bon oˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 awˬ hk'aw lo nyi G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve le, awˬ g'euˆ naˆ hoꞈ mvuhˇ naw miˬguiˬ le, iˉ kaˆ leh miˬguiˬ teˇ hpanˍ peuˬ leh hk'a peu-eˬ suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ, iˉ kaˆ hk'aw lo chehˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ, awˬ to uiˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, awˬ to i ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, meuˇ ve to nuˇ to shaˆ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ, hk'a cawˬ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te teh peuˬ sheˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve, mvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ ve aˬ htoꞈ ma loˍ ve le k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha teˇ naꞈ te teh peuˬ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ te teh piˇ ve, chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyi miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la keuˆ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon miˬguiˬ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'a lawꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh, awˬ poˍ awˬ leuˉ haꞈ shaˉ leh, awˬ poˍ awˬ leuˉ shaw hpoˆ leh, awˬ poˍ awˬ leuˉ yehˇ k'ai k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ paw la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ tiˉ k'o, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. Caˇ tuˬ, teˇ nyi le le g'a caˇ chehˇ ve, g'a dawˬ chehˇ ve, caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh le caˇ tuˬ keu te peuˬ k'o, G'uiˬsha caˇ tuˬ caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh jawˬ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui loˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le caˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a hawehˬ piˇ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha bon dawˇ nawˇ chehˇ kuiˬ loˍ ve, ngaˬ hui chehˇ g'a lawꞈ ve awˬ ti, ngaˬ hui awˬ pon fuiˍ teh taˍ laˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. Ngaˬ hui veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ awˬ k'o nyi maˇ hpehꞈ le. Nyi sha lawꞈ lawꞈ daꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 11 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ taˍ ve, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 29 ka naˉ 11 tehꞈ leh 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ hui nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui nawˬ geh g'a taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui nawˬ geh g'a taˍ ve teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi awˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ teˇ nyi le le, ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw hk'aw laˬ ve le. G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw teˇ nyi le dawˇ nawˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai g'a chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ ve, ngaˬ hui ciˇ ve, ngaˬ hui caˇ ve, ngaˬ hui yehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui g'a taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a taˍ kaꞈ mehˇchawˇpaˍ hpehꞈ k'ai ve, mehˇchawˇma hpehꞈ k'ai ve maˇ heˆ awˬ. Awˬ yanˇ mawˇ chehˇ ngaˬ hui htaꞈ yehˬ k'a hk'a dehꞈ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ hpawˇ piˇ laˇ ve pa taw, shu ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, chi hpaˇ ngaˬ maˇ g'a hk'e k'o, ngaˬ chi hk'e ceh ceh maˇ tuꞈ hkanˍ heˉ tehꞈ, teˇ g'aˇ g'aˇ ca dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ. Ngaˬ hui awˬ pon hawˬ ve awˬ hpawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, haiˬ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve hk'e le. A shu yawˇ geh teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw, daꞈ kaꞈ haiˬ kaꞈ sha kaꞈ haˍ kaꞈ, chehˇ sha kaꞈ naˬ gawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh g'a chehˇ ve g'a haꞈ daꞈ ve, yehˬ k'a g'a taˍ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve leuˉ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve, yaˇ paˍ cawˬ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, maˇ maw maw k'o yaˇ miˇ yehˬ k'a hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve, yaˇ miˇ cawˬ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o, maˇ maw maw k'o yaˇ paˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ ma, ngaˬ hui awˬ maˉ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw gaˬ la ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˉ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, teˇ hpanˍ shehˍ hpaˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve yoˬ. Yuˇ nehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˇ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve, ca taw awˬ hpawˇ miˇ ma g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, teˇ geh haꞈ daꞈ leh teˇ geh g'a chehˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ daꞈ tuˬ, haꞈ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yehˬ k'a taꞈ k'ai tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Chiˇ mvuh liꞈ 127 awˬ taw ehˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ yoˬ k'oˆ ve law. Pa taw yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hpawˇ awˬ pon, awˬ miˇ ma awˬ pon, yaˇ paˍ awˬ pon, yaˇ miˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ hpehꞈ. Nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te maˇ dawˇ nawˇ leh oˇ hk'e te maˇ hkanˍ yuˬ k'o, htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yehˬ k'a ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ-e ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˍ haꞈ sheˆ haꞈ ve, lehˬ dawˇ haꞈ tuˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ chehˇ law. Chi pa taw ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ htaˇ k'oˆ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ ce awˬ meh kuˬ-a leh bon naꞈ piˇ, bon lawˬ piˇ, taˇ deˇ piˇ, taˇ hkui piˇ. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ, g'a caˇ tuˬ maˇ heˆ, lehˬ hto maˇ cawˬ. Luˬ suh suhˉ suh ceh yoˬ. A shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ taˇ k'oˆ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ, G'uiˬsha nawˬ a cuˇ leh uiˍ ve kanˉ te piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pa e kaꞈ chi hk'e te bon naꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, chi ve kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve pa taw, nyi ma teˇ ma ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ ma ngaˬ hui maˇ leuˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve, tawˇ pa haˉ k'o, naˬ la naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ hteh ve aˬ miˍ toꞈ laˇ ve laˇ, miˬ hiˉ leh paˆ ve teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ, ngaˬ hui maˇ te yuˬ yuˬ-ehˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha nyi chehˇ ve, G'uiˬsha nyi mawˬ ve, hpaw-e kaꞈ maˇ g'a, jaw kaꞈ maˇ g'a, g'a hkanˍ yuˬ ceh tiˉ, g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ te luˬ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ shu ngaˬ hui htaꞈ awˬ k'awehꞈ te leh te luˬ gaˇ ve g'a hkanˍ chehˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ naˉ naˬ la kaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ bon uiˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 6 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 6 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ Daˍriˆ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, yaꞈ nyi te leh 30 nyi hk'a gaˬ, nawˬ aꞈ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˬ ve aꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ tawˇ piˇ, tawˇ hpehˇ-a mvuhˇmiˬ hk'oˆ. Awˬ lawn k'o, a maꞈ lonˉ chi teˇ hpaˍ chi Daˍyeˍlaˆ chi yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve shiˍ ve, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ luˬ tuˬ te gaˇ jaˇ ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ leh jawˇmawˇ kaꞈ liꞈ hpehˇ ve chi beh yawˇ cuˬ yiˉ nyiˉ leh, 30 nyi awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ lonˉ a peuˬ k'o oˉ k'oˍ maˇ g'a pui. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te jehˬ daꞈ-a leh jawˇmawˇ tawˇ hpehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ la leh yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ bawehˇ mvuhˇ hpe lo taˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˆ taˍ leh, teˇ nyi le le te jaw ve hk'e le teˇ nyi ve shehˆ pawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve chaw htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Daˍyeˍlaˆ lehˬ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheˇ k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, Daˍyeˍlaˆ g'a hpuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, shu yawˇ htaꞈ te luˬ gaˇ ve, yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hiˆ maˇ hiˆ maˇ naˇ gaˬ-o ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ ve, chi pa taw leh naˬ la gawˬ la htaˇ, luˬ k'ai shoˆ k'ai htaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 25 te leh 26 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, shehˍ k'aw hkui htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a leh, miˬ hiˆ-a laˇ leh htawnˍ yehˬ miˇ teˇ hpaˍ hpaw baˬ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve shu jawꞈ hpehˇ ve yaꞈ sheh htaˇ, cheꞈ naˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha bon aꞈ maˇ leuˉ ve k'oˆ tehꞈ k'o, G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh cawˇ ve naˉ oˇ ve teˇ hkui-a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Htawnˍ hk'aw lo g'a ponˬ tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ ngaˬ g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ hpehꞈ ve Eˇfeˇsuꞈ teˇ ka naˉ ve 5 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yawˇ k'oˆ chehˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve, htawnˍ yaˇ g'a hpehꞈ ve, shu hpehˇ tiꞈ a ve, k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hpuˇ gaˇ ve aꞈ teˇ k'o maˇ hpuˇ taˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ g'a yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e dawˇ teuꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, taˇ jaw hpaw-e. Awˬ kaˍ awˬ nu taˇ ca cuˇ-e, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ ve k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ bon chi ve ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha geh awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ taˇ leuˇ k'oˆ leh shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ te te kaꞈ g'a ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te ve k'oˆ chaw ngaˬ hui te yuˬ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon maˇ heˆ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chaw, a shaꞈ teꞈ hk'a daꞈ ve, ce liˇ ce hk'a daꞈ ve, ce liˇ ka liˇ daꞈ ve, shu aꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve, shu aꞈ maˇ dawˆ puiˉ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ te ve, chi hk'e le daꞈ ve awˬ liˇ aꞈ nyi leh piˇ laˇ ve maˇ heˆ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ laiˉ laiˉ a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ ce, ca g'aw maˇ peuˬ, ca k'aoˍ maˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hk'oˆ piˇ laˇ ve k'oˆ chaw, a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shawˍ k'o, chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ teˇ nyi le le taˇ leuˉ tehꞈ, awˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ taˇ leuˉ. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve shaˉ g'awˬ ve teˇ pawˆ le maˇ leuˉ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh te leh htawˇ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui shaˉ g'awˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui mvuhˇ haw htaꞈ g'awˬ chehˇ ve, mvuhˇ haw htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve chi htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh teˇ nyi le dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve, a sho-eˬ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi G'uiˬsha chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha teˇ kaˬ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ kaˬ chehˇ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha mawˬ maˇ na. G'uiˬsha mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a suh ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ la ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, hk'e te leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve ceˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve, hk'aˬ ma nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ awˬ chehˇ ve, ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ pa taw. Chi taw G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve k'oˆ chi htaꞈ taˇ leuˇ. Maˇ heˆ heˆ ve teˇ ceuˬ ceuˬ, a shu yawˇ awˬ hpawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve, a shu yawˇ awˬ miˇ ma maˇ dawˇ cawˇ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ a, yaw a, te a, k'ai a, caˇ a, dawˬ a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a ve law k'oˆ ve teˇ maˬ chi, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ taˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui venˇbaˆ te hpehꞈ tuˬ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, aw, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a ve pa taw G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ paˍ a shu cawˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'oˆ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ kaꞈ, bon lawˬ kuiˬ kaꞈ, a htoꞈ ma te kuiˬ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ ve awˬ bon chi g'a ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw g'a ve awˬ bon hpehꞈ pa taw teˇ nyi le le G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh te to chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ leuˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ leuˇ ve pa taw, G'uiˬsha tawˇ pa haˉ tehꞈ laˇ ve, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ yawˇ ve shi caˆ, shi laꞈ peˍ, naˍ paw shehˉ, yawˇ ve tcuhˉ hkui yawˇ maˇ leuˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve, awˬ hpawˇ hui tuˬ ve yaˇ miˇ, yawˇ awˬ hpawˇ hui htaꞈ veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ hk'a lehˬ gu a ve yawˇ maˇ leuˇ. Leuˇ lehˬ ngaˬ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw ngaˬ maˇ leuˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ leuˇ k'ai ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ leuˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e ve awˬ bon, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ve awˬ bon, awˬ chawˇ awˬ paˇ ve awˬ bon, ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ bon, awˬ bon taˇ leuˇ piˇ. Bon leuˇ k'o mehˆ cuˉ la ve yoˬ. Jaˍpaˍ chaw teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ htaˇ, haꞈ g'awˇ htaˇ, dawˇ teuꞈ htaˇ, hk'a dehꞈ ca ga piˇ a ve kaꞈ teˇ chi hk'awꞈ gaˬ leh, awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ htaˇ, g'a caˇ htaˇ, g'a veuꞈ a laˇ, g'a deh a laˇ htaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ nawˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve paˍ lehˇ huiˉ sha hpawˇ deh kuiˬ venˇ aꞈ, aˬ miˍ shiˍ ca hpehˇ keu ve pa taw, maꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a loꞈ la ve hk'e le Jaˍpaˍ ngaˬ sho k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ bon leuˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shi htaˇ teˇ naꞈ ngaˬ k'oˆ ve, awˬ bon maˇ leuˇ cawˇ ve chaw oˇ ve ngaˇ mawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a mui a ve piˇ htawꞈ, ngaˬ hui g'a zuhꞈ ve zuhꞈ kuiˬ, ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ ve caˇ tuˬ, ngaˬ hui g'a chehˇ ve yehˬ, ngaˬ hui g'a ciˇ a ve mawˬ tawˍ kaˇ saiˍ kehˬ sho kuˇ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ k'aw juˇ toˇ g'a chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve mawˬ g'a yuˬ g'a htawˇ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ leuˆ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, peuˬ k'o yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ leuˆ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, shehˆ ma teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve, naˬ la gawˬ la ve, tuꞈ hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha taˇ leuˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ-e tuˬ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi le le taˇ leuˆ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve mehˍ. Nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve bon naꞈ hkawˇ chi, yaꞈ k'aw k'ai shawˇ ve, kanˉ te shawˇ ve, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve, te tuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ piˇ-oˆ k'oˆ k'o, kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la g'a ve, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leuˆ leh dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le oˇ k'o hk'a peu-eˬ loꞈ-e taˍ-oˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo, dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, awˬ yanˇ hk'a caweh hk'a caweh G'uiˬsha ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ nawˇ leh leuˇ k'ai k'o, ngaˬ hui awˬ pon maˇ gu teh taˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ meuˇ awˬ meuˇ luˬ k'ai hpawˇ lo chehˇ taˍ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ k'ai sha tuˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai daꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ.